De sasta Deel. Von dän Dach aun vesochten see metenaunda am doot to moaken. Waundaläwen un Lieden. Daut jeft Menschen, dee äa gaunzet Läwen opp eenen Plauz bliewen un läwen doa. See seien un arnten, see trakjen äare Kjinja opp, un wan see uk han un wada Lost kjrieen toom waundren, komen see doch oba nich wieda, aus bat äare Staut, wua see sikj dicht bie opphoolen. Oba wada aundre woaren von Städ to Städ jeschmäten, un wan see uk noch von een rujet Läwen dreemen, soo blift daut fa an oba uk bloos een Droom. Menno saut opp daut Foatich un fua jäajen dän iesjen Wint von de Noodsee. Hinja sienen Rigjen saut Gertrude, en een langet Duak omjenomen, un drekjt äaren Sän aun sikj, dee doa schlopen deed. Äa gaunzet Hab un Goot haud opp daut knorrende Foatich Rum. Menno must aun de Wieed von dän Apostel Paulus denkjen, von de Jast un Framde, dee en een vesproaknet Launt von eene Städ no de aundre musten, un en Zelten wonden, dee luaden no eene Staut, dee eenen fausten Grunt haft, dee äa Bumeista un Schepfa Gott es. Daut sitt soo, daut uk fa ons Läwen hia een Läwen aus Jast un Framde doa es, docht hee. Un woo leet daut met Lazarus sien Läwen ut, nodäm hee vom Doot oppjewakjt wia? Hee docht äwa Johanes Kapitel 11 no un muak sikj reed fa de Prädicht aum Sindach. Jesus roopt Lazarus ut daut Grauf rut. De Frint holp am, von de Doodesläakes frie to woaren. Hee selfst freid sikj, daut hee Christus kunn en sien Hus oppnämen. Veleicht foljd hee am uk, bat hee en Jerusalem nenjinkj. Un dan, no Lazarus sien Oppstonen, jleewden väle Juden aun Jesus. Dee, waut doa de Macht hauden em Volkj, leeten sikj uk hieren. Von dän Dach aun beschlooten see, Jesus doot to moaken. Un nich bloos am, de Huagepriesta beschlooten uk Lazarus doot to moaken. Aulsoo es Lazarus veuadeelt un hanjejäft. Daut kaun sennen, daut Lazarus sien vetrudet Betanien veloten must un must bie siene Frind Schutz sieekjen. Woo sea stemmen de Lieden von Jesus siene Zeijen nich toop? De Jeschicht wadaholt sikj von Generation to Generation un välmol uk noch foakna. Menno, dee en Frieslaunt utkjleiwen must, kunn Lazarus siene Lieden soo goot vestonen un daut uk nogonen. Wäajen Jesus Christus saul uk Lazarus stoawen. Eenje Doag lota funk Menno bie sienen truen Frint un Brooda Tjard Reinards Schutz en een kjlienet Darp Kirnswerd, dicht bie Witmarsum. Dan vejinjen twee ooda dree Doag, aus een drinjendet Kloppen aun de Däa de Ru von eenen Wintadach bie Meddach rom stieed. Een Nobaschjung roopt: "Menno, kjleiw ut, de Soldoten komen." Menno pakt siene Sachen toop. Gertrude besorjd dän Kjlienen un dan kjleiwden see ut no Pingjum. De Jung haud rajcht. Aum näakjsten Morjen, aum 8. Februar, kjeemen dree Soldoten no Tjard. Un aus see Menno nich fungen, neemen see dän Huswieet faust un dan noch twee von siene Nobasch, dee uk Deepa wieren. See worden no Leeuwarden jebrocht un em Kjalla von daut Rothus enjestoppt. Un nodäm see dan eenen Moonat lang emma wada utjefroacht worden wieren, worden see bie dän Plauz em Darp dän Kopp aufjehakt. Fa Menno wia daut perseenlich wada eene sea schwoare Sach. Hee schrift äwa Tjard: Dis gottesferchtja un jerajchta Maun es eenen schrakjlichen Doot jestorwen, bloos doawäajen daut hee sikj äwa mie un miene Lieden erboarmt haft un haft mie ut Leew en sien Hus vestoaken. Boolt doano es hee hanjerecht worden aus een mootja Kjamfa fa Christus, dee daut Biespel von sienen Harn foljt, soo daut soogoa siene Fiend Zeichnis jeewen, daut hee een fromma Mensch jewast wia. Menno vesieekjt nich uttofinjen, wäa de Veroda wieren. Hee beschuldjt kjeenem wäajen am veroden. Daut eensje, waut hee deit, es utkjleiwen, sikj vestäakjen un schriewen. Menno, wie brucken die, säden siene Frind to am. Du motst prädjen, du motst met daut Owentmol bedeenen. Wie haben kjeenen aundren Hoat. De Vesaumlungen wieren entschienen. De mieeschte Toohiera stunden, bloos de Eldre sauten opp Benkjen, dee doa schwind von Bräda jemoakt worden. Oba äwens haft Menno aule Dach jeschräwen. Em Joa 1539 muak hee sien Hauptwoakj foadich met dän Nomen Daut Fundament. En dit vesieekjt Menno nich bloos de Deepalia von de Deepa to wiesen, oba hee jeft dän woaren Nofolja von Jesus Christus eene Aunwiesunk fa daut praktische Läwen. Hee deit nich soo Theologie rutstalen aus Calvin un Luther, oba hee schrift een erbuendet un belierendet Wuat, soo aus de Jinja von de Apostel daut em ieeschten Joahundat deeden. Kjeena von de Apostel ooda von äare Jinja beschaftich sikj doamet, een theologischet System opptobuen ooda eene Dogmatik. Wan see uk de deepste Theologie, Grundsätzen un Woarheiten vekjindjen deeden. Äare Oppgow sagen see doabennen, de Onjleewje eenen Wajch to wiesen un an halpen, en dän Jeist von Christus siene Lia to läwen. Jrod soo docht Menno uk. Em Fundament woaren de Grundlieren vom Gloowen faustjehoolen, toom Biespel de Lia von de Doop. Oba daut woat aun de Bilda vom Oolen Testament erkjläat, toom Biespel daut derch daut Roode Mäa derchgonen, de Schlang en de Wiltnis. Wan Menno äwa daut Owentmol schrift, dan lat hee sikj nich en dän nutzloosen Striet äwa daut Vewaundlen von daut Broot un dän Wien en, oba hee wiest no däm Harn selfst han un opp sien Opfa. Jiede Woarheit, dee Menno en sien Fundament behaundelt, brinjt hee aus eene Lia, aus eene Eewunk ooda eene eefache Erkjläarunk. Un hee sitt siene Oppgow nich bloos doabennen, daut hee dee, waut met am jlikjjesonnen wieren, opp een faustet Gloowesfundament stalt, oba hee well uk dän gaunzen Onsenn un Onjerajchtichkjeit von de schrakjliche Vefoljunk kloa moaken, dee de frädliche, bibeltrue Deepa erfoaren musten.